Gɔaa, mathi jɛ mɛ mathi mi tɔt mi jakä ni jɛ kä yɛ. Kä mɛ guic yɛn kä media, cärkɛ mɛ lan a lat ɛ ɣöö kɔn banɛ ŋa̱c ɛn ti kɔn thi̱nɛ ɛ kumɛ. Kä kumɛ ti kɔn thi̱nɛ ɛ kumɛ mat kɔn kɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Mɛn dɔ̱p ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö nɛnɛ bä te kä media bä thiek kɛ dhol kɔn tiɛni. Ɛ duŋ kä ɣöö go̱o̱ri jɛ kɔn manɛ ŋa̱c wec mat kɔn kɛ na. Mat kɔn kɛ nɛy kɔ̱kiɛn ni tin gɔ̱r kɔn kä media bä. Banɛ go̱o̱r ɛ ɣöö nɛnɛ banɛ ji̱diɛn banɛ diɛl tit. Kɛ ɣöö di duɔ̱ɔ̱r bä mi lat jɛ kä ba wä guic nɛy kɔ̱kiɛn ɣöö ci ɣöö ŋua̱a̱dɛ. Gɔaa ɣöö ben a luäk cäŋɛ ni ɛn kɔmɛn lɛ yɛn ka lät ti tha̱a̱ŋ in län ka woc. For example, mi ci nɛy wä thɔŋ mi wä nɛy dämandan wä nɛy guil kɛ ɣöö ram mi ci puɔ̱nydu cuuc. Ti ni lɛl wä kueth ni ɣä. Ɛn nɔmɔ bɛ kulɛ ci riɛk kɛn wa pal thɔŋ mi kiɛ wä nɛy kɛ jɛ thɔŋ mi. Kuɔlɛ ciɛ ɣöö nɛnɛ nhɔaknɛ rɔ. Kɛ ɣöö mi ci lɔcdɛ tɛth kɛ ɣöö nɛnɛ ram ɛmɔ ɛ gat mandan ɛ dee wä guil ɛn ɛ raan. So kä bi lɛ wä ŋaŋ duɔ̱ɔ̱p kuäthkä. Tha̱a̱ŋ guɔ̱nh bä dee guic ɛ ɣöö nɛnɛ ciɛ ji̱ ram mi gɔaa. Nɔmɔ dee kɔn luäk kɛ jɛ kɛ ɣöö nɛnɛ ɣän thil ram mi nyiɛɛrɛ kä thil ram mi göörä bia gua̱n tɛɛrä. Ɛ jɛn ban lan ni duɔ̱ɔ̱r ci mɛ lan a lɛt yɛn ni ciaŋ mi ci duɔ̱ɔ̱r lat. Kɛ gua̱a̱th ci jɛn ben luäk kɛ luɔtdɛ a cäŋ ban ni gua̱c i̱ yɔ ban ni gua̱c i̱ ɣöö nɛnɛ wä kɔn gua̱c kɛ ɣöö lo̱k ɣöö luäk kɛ ji̱. Mɛ rɛwdɛ lɛl tekɛ ti ku kɔn kɛ lɛ la̱t. Ko mɛ la kɔn moc kɛ riɛk gua̱th diaal la a lät kɔn. Diɛw jɛ nyɛ gaat dik ala nyɛ gaat. Mëë dan tuɔk jɛ tuɔk kɔn. Cɛ ben riɛk mi lot ɣöö kɔn diaal ci kɔn lo̱k ɛmɛ ni tëë tuɔk. Diɛw jɛ thil ram kui̱c ɛ ɣöö nɛnɛ ni ci na ben kä Kapoeta kiɛ ci na ben kä kui̱c Jubɛ ŋuɔ̱ɔ̱mɛ. Diɛw ni ram ɛ kuɔl ɛ lar kɛ thokdɛ ɛn ɣöö nɛnɛ ji̱n kɔaŋ col. Yɛn ɛ wut mi cɔal i̱ Kuany Lat Jɔ̱ɔ̱r i̱ cia bɛ la̱t ni tujaariin. Kɛ ɣöö word of Nyagat ɛ tujaari ram mi tajir. Kɛ thok kuɔl a thok buny. So cɛ ben ɛ kueth ɛn däŋ kä kɔn kä Junub ɛ ɣöö nɛnɛ ba lar ɣöö ŋak kiɛ ji̱n Nyagat. Lot ɣöö cɛ bɛc ɛn tɛm. Diɛw jɛ ti tha̱a̱ŋ nath cɛ yan kä cɛ tha̱a̱ŋ nath ca kä pay squad kɛ jɛ. Mi ca nyuɔn bi nyɔk ciöt i̱ Nyagat. So tɔrɔ ni go̱o̱r ɣöö banɛ jɛ ŋa̱c ɛn täämɛ kä Nuäär weu ni dee cak kä Nuäär weu ka̱n inä. Thɔn a liak ɛmɛni ciöt ni kɔ̱kiɛn. Kɛ kɔn la kɔn rɔ a ciek duɔ̱ɔ̱r ci kɔn run ɛ guic ɛ ɣöö mɛ bi tuɔɔk run ɔ ŋu bɛ guic. Cien täämɛ tëë ti lɛl guic lɛl kɛ jal kä social media. I̱ tëëkɛ recommendation mi wa jiäk. Ɛŋu ku la recommendation yɛn nɛy tin kɔn kuël wi̱i̱ a lɛl i̱ ca wee ci ŋak ŋak recommendation recommend kä kumɛ. A recommendation gaar kɔn liŋ ni tin dee kɔn lɔ wi̱i̱ a kuɛn ɛ kɛ. Recommendation ɛ cäŋ ɛ jɛn gua̱a̱k kuan mi ca wee yɛ raan thi̱n ci ca jiök di cam ni kuɛn ɛmɛ gɔɔyɛ. Mi ku kɔr wi̱i̱ a wät way ka̱n ɛ la̱t in duɔ̱ɔ̱r ca la̱t in duɔ̱ɔ̱r banɛ duɔ̱ɔ̱r wä tik ko ba tɛɛr kɔn kärɔ̱dan banɛ kɛ kulɛ rɛp. Guiɛ cäŋ inan nɔmɔ dɔ̱ŋ canɛ liŋ thok dämandan Brown. Cɛ lar i̱ tëëkɛ nɛy ti ruac kä social media ɛn ɣöö nɛnɛ tëëkɛ nɛy ti lar kɛ jɛ i̱ ba kɔaŋ ba woc. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi thil i̱ opposition gar ciɛ ji̱ kuäär. Min dee kɔn com kɛ jɛ. Number 2, ji̱n mi lat i̱ duɔ̱ɔ̱r kɛ run da̱ŋ rɛw kä ci ram ɛn lät jɛ kä jɛ. Ciɛ woc cɛ i̱ loc. La ca guic i̱ di̱i̱n ɛmɔ. Ma ji̱n ɛŋu ciɛ lɛ päl ɔ. Kɔn cɛ kɔn wä lɛl ɛmɛ ni ti te ni kä America. So ci ta̱a̱diɛn cɛ bɛc. Lɛt kä ci kɛn wä kä America. Kä bɛ lɛ lɛt ci kuecä mɛ ci lɛ kac wi̱i̱ ran. Kuayɛ lar ko tëë dhol mi tɔt mi la warɛgak ni a gɔ̱r i̱ ciaŋ. So tëë dhol mi la warɛgak ni a gɔ̱r i̱ ciaŋ. Latdɛ ɣöö nɛnɛ i̱ kɔn biɛl jɔak i̱ dee bi ruɛy ba tëë kiɛn dhum. Kä tëë kä America. Ɛnɔmɔ ba i̱ kulɛ guic ci ɛ ŋun nɔmɔ ɛ nyir in la lar kɛ nyir tiil kɛ la jealous. Kä mi ci jealous America kiɛ kä wäl kɛ liw ram mi ka̱n kɛ ci in dɛ kiɛ ram mi ka̱n kɛ tëc kɛ. Ram mi ci tɛk ci thɛy. Cien tämɛ mi ci nɛ kɔn ji̱ kumɛ dan cɛ wä kä border ɔ. Ram mi ci tɛk kiɛ bi guir. And then ba business ba ka̱n ɛ kumɛ. Rɛwdɛ ram mi wä yio̱w tɛkä wekɛ ka̱n illegally kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci in gua̱a̱thdɛ ba yio̱w kɛ lɛl di Ba puɔ̱nydɛ ba yiɛn. So jɛ la kumɛ lät banɛ wä ruac kɛ ruac mi lɛ ba kä ba lɛ guic ciɛ culture an kɔn Nuɔ̱ɔ̱r. Kä dɔ̱ŋ ŋɛ culture an. Bi nɛy ti ŋuan bɛ kɛ confuse kɛ ɣöö na ŋi̱c kɛ rɛk kiɛ kui̱c kɛ rɛk. Kɔn kuanɛ ruacdan kuanɛ tit ciɛ mar ɛn lat ni ɣöö kɔn. Cäŋ ɛn tämɛ guic yɛn ɛmɛ lat ɛmɛ ɛn tämɛ lat ɛmɛ ɛn tämɛ. Ciɛ lät ni jɛ kärɔ ɛn lat jɛ kä gaat kɔn. Kɛ ɣöö nɔ gaat kɔn mɔ kɔr mat. Ku te wi̱nith, ku te wi̱nith a gaat rum kɛ ciɛ manikiɛn. Lät ni gat mɛn ŋäc ci nɛnɛ ruun bɛ wä jek. Kiɛ bɛ wä jek ruun. So ɣän ciɛn lat ni ɣöö nɛnɛ tëë mi di̱i̱t mi ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ go̱o̱n ɣöö kɔn manɛ ro̱o̱dan. And then banɛ go̱r ɣöö bi ŋut tëëdi bi mal bɛ ben dhɔran. Cäŋ ɛn banɛ wä go̱r gua̱nh ni kɔ̱kiɛn bi gatdan wä go̱r la ɣöö ŋäc jɛ jɛn a gat Junub. Cɛ bi go̱r la ɣöö yɛ gat Nuɔ̱ɔ̱ri. Ciɛ ɣöö lar kɛ ni ɣöö ciö Nuɔ̱ɔ̱ri jiäkɛ ba lat kɛ ni ɣöö jɛn ɛn a wä kä Junub. Kä Junub mɛn ta̱mɛ kua ka̱m in ta̱mɛ kua jiök ber käpɛ. Thil imä kä dor nyam nyam ni diaal kiɛ kä dor 64. Thil imä thi̱n kiɛ dor 33. Amäni kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri dee ya president. Ma jɛn lat kɔnɛ a ɣöö ci na guac, a ɣöö ci na guac thil da guac ci na guac thi̱n. Ɛn dee yɛ lɔ nyɔk kɛ luc duɔ̱ɔ̱r a ɣöö kɔn. Nɛmɛ bɛ kɔn naŋ run ti ŋuan kɛ ɣöö kɔn ci kɔn cuɔ̱ŋdan lat kɛ duɔ̱ɔ̱p in dee mi ci raan wä nɛn yɛŋ lat ɛ cuɔ̱ŋ. Bi cu la̱th ni nyir kɛ nhiam. Ala nyir thok gua̱a̱p bɛ kɔn naŋ thi̱n tiɛɛl nyiri i̱ ɣöö nɛnɛ mi ci lät ɣän. I̱ a te baŋ. Kɔ jɛn yɛr nyin kɔn. So ɣän dee kɔn com ɣöö nɛnɛ ɣän mɛ go̱o̱rä jɛ bɛ jɛ jäkä jɔw mɛ. Ɛ ɣöö te nɛɛnɛ ci kɛn gɔw kä la puɔ̱nyda bec. Ala na go̱o̱rä ɣöö nɛnɛ nɔmɔ cɛ rɔ dee lat. Nɛy diaal mɛ tuɔɔk Junub jäkɛ nɛ bec. Cäŋ ni wut cɔal Jɔ̱ɔ̱n Kuduc mëë kuɔ nɛy ti la wä mention ɛ ɣöö cɛ friend kɛ ti gɔw. Mëë ca wä jek kä struggle person mi cikɛ struggle kɛɛl kɛ tukdiɛn kɛ diit cärkɛ kɛ founder kä Junub Sudan. A jɛn ɛ kuɔ ciötkiɛn wä nööŋ nhial. Kä ji̱n bä mi ca i̱ thiec ram mi määdu kiɛ ram mi cia kɔn cieŋ kɛɛl. That mean a piɛl liŋ ɛmɔ mi cia la wä rɔw mat a bia mal nööŋ Junub. Cɛ dee gɔaa bä. Kɔn palnɛ. Ci ko̱r cɛ thuɔ̱k. Ci ti diaal cikɛ thuɔ̱k. Wanɛ kä ɣöö nɛnɛ banɛ rɔ mat. Ala Junubi ji̱n bi wä jiɛn yɛn dämuɔɔr. Ci la̱t ɛn gɔaa la̱t ɛn dho̱l tɔr in cɔal i̱ Bärwin ɛ jɛ. Ɛ jɛ la na bä kɛɛl kɛ jɛ. Mal ci ca no̱o̱ŋ nɛ diaal ci ɛ ma̱a̱ri. La Kuoth la luak ɛ cap ci mëë cä lar cäŋ ɛ dan kɔn luaŋdɛ Kuoth kɛ cap. Komi cäŋ nɛɛni jɛ ka America ɛn ta̱a̱ ɛn ti mɛn ti kɔn thi̱n. Ɛ gua̱a̱th ni̱ni bɛ kɔn naŋ thi̱n ɔ. Thilɛ gua̱a̱th bɛ kɔn naŋ thi̱n. Dee nyɔk kɛ luɔc ɛ ɣöö ji̱n. A ɣöö nɛnɛ ŋak ɛmɛ i̱ ba woc. Kuanɛ lar ci wɛp ɛnan ɛn ca ben lɛl i̱ tëëkɛ ŋa̱t i̱. So ram yɛn i̱ nɔn biɛ ben nyɔk ɛ ciɛɛr. Okay, a kua̱ ka̱n i̱ for example in kɔaŋ cuɔr a lɛm mi wuɔcɛ. Puɔ̱ny ni kɔaŋ dee raar recommend. But ciɛ jɛ ni luɔt kɛ ni jɛ a go̱o̱r tɛɛr kɛ ɣöö nɛnɛ bi ŋak kulɛ ŋak kɛ nɛ ŋak kä bikɛ tɛɛr. Bɛ kɔn naŋ ni ruac ɛmɔ ca lat kɔn wut yal William Nyuɔn Bany kä dɔl Jɔkɔ. Mi pay Jɔkɔ kɛp. Cɛ wee yɛn ŋu la nhɔk ni ɣöö da̱a̱k ɛna. Ɛŋu la yɛn nhɔk ni ɣöö da̱a̱k ɛna. Kä jɛn kɛl la tɛth kɛ lɔcdan. Mi cɛ ku tuɔɔk kä dɛɛ kɔr ɣöö ɛ jɛn gua̱a̱p lɔcdan kulɛ tɛth thi̱n. Ma thiec nan duɛ ci thuɔ̱k gaat kɔn kɛ gaat kɔn. Puɔ̱nydä ruɛy bä dɔŋ. Puɔ̱nydä ruɛy bä mi la̱t mɔ mi la̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bɛ thuɔ̱k. Cä kɛ jɛ program mi la̱t mɛn ta̱mɛ ciɛn la̱t kɛ ɣöö bi la̱t kɛn ɛ ɣöö mi tëë raan bä bä recommend kä dhɔɔl bɛ continue kɛ jɛ. Ma ka lɛ duŋa ma ka lɛ duŋ nan kɔn diaal. Kuɔ te ram ruac ba ŋa woc mi kɛn kuɔrɛ decide ca bä woc. So mi cɛ guic bä ŋa ni puɔ̱nydɛ dämandan kiɛ governor ran ni gat col ni kɔaŋ mi cɛ ŋua̱a̱ŋ bä dee ran recommend. But ciɛ ɣöö nɛnɛ lot yɛn jɛ lot yɛn ɣöö nɛnɛ i̱ tëëk nɛy ti go̱o̱r kɛ ɣöö ba kɔaŋ woc a go̱o̱r kɛ ɣöö ba tɛɛrɛ ba kulɛ jakä bi wä puɔ̱nyna. Ci mëë yi Nyuɔn Bany lar ŋuɔ̱n yɛn nhɔk ni ɣöö da̱a̱k ɛna. Gar kuanɛ miɛr gar. Junub ci kɔn bi luɔ̱ŋ kɛ ruec ɛmɛ tiɛt ɛn ni jɛ ni rabol kɔn tämɛ ŋuanɛ kɔn. Kä kɔn nɛnɛ i̱ agenda dan kɛl. Kɔn ci kɔn kuäär bi jek ala Nuäär banɛ kuäär jek ala Junub Sudan ti ca rɔ mat kä Junub kɛ ɣöö ba Junub lät tekɛ. So ɣän ɛ jɛn bakɛ jɛ kɛn gua̱a̱th tɔt mɔ kä go̱o̱rä bɛ bi yɛn liŋ. Wanɛ kä ɣöö lua̱ŋnɛ dhɔli. So ɣän ɛ jɛn in dee la̱r yɛn ɔmɔ. Ɛn bia tekɛ mal kɛ ciö Nuɔ̱ɔ̱ri, Nuɔ̱ɔ̱ri kɛl. Thank you.